Rongchek High School Headmaster Dhiren Chandra Roy ke amethang asai cheklem damde pinsi achiklo ta bainong chodeng chotchot. Bini West Karbi Anong District arlo Hamren pen kahilo kilometers thongke baksusi kahilo Rongchek English High School along nilitum Karbi Daily News Channel Hamren apherangke bidiarami ingling pen kahumridam. Laso kahumrida mahut ke thik ponong la pen kachini da mateng pulote Rongchek English High School abangke Karbi Anong School ke do anang bong pen ke pa phidun naya school asonsi manderlo. Tangte kopia potsi Karbi Anong Autonomous Council Education Department pen Quality Education aphan kabor I ponba mapora hot pipotsi Rongchek pa phidun hoblo. Langdam sinang Rongchek English High School alongke school asahem pini anian ke pritangan pinlo. Bonta laswa school asahem ke salok ponchi aphan matha ponpe. Lokacholi boma sumaratum arniar viarumsi kedona mate kacholina. Lancho takali labangso school alongke LP ME Lapen High School section along anda thanbang kadure thepi khangjangla. Laso school along kadukawe LP ME High School pangru pet pen bangsir ke bathanbang anvet kedu. Anparta nilituba pherangke pen Rongchek school athanbang atuma phan karjupona hot nangi pachini pona tengke. Bangsko school along headmaster Dhiren Chandra Roya bangke school ahem kachiwang weta ajak ding oan lopusi birta long ponlo. Tangte labangso school Thireng jinga porhut jongsi headmaster abang anta amethang asai cheklem pon pe pulo tangte labangso a school kosonsi ke pa prangdun thekpo lapen school asomaratum kai ke kosonsi ke manpo matha dam me melo langdam me ke dam tang pin ananing kan pensitame Rongchek English High School henlo ke basat langalong ki undun naya phai ki jum nai nai ta tangte kopia potsi labangso school along pen metric asat langalong asomaratum ke undunde aphai omunak titilo kopia podlo pulote bangso school along thanbang anghoi Karbi Anong Autonomous Council Education Department penta pini anianta thanbang anghoi papleng ponthek thelang Rongchek school along thanbang anghoi Karbi Anong Autonomous Council Education Department pen papleng ponthek thedet ke ningduk meme binong lo anparta labangso school along headmaster mata achiklo ta school ahem chidamde mate amethang asai cheklem damde pinsi akijoy pen Karbi Anong Autonomous Council bainong chodeng chotchorlo tangte komatlo adai kidu Rongchek school aphan nonapor komatlo adai ki CNG non Karbi Anong Autonomous Council Education Department pen Karbi Anglong arlo East West along sitame quality education kachipaman ponchi aphan Karbi Anong Autonomous Council Education Richard Tokbi pen sitame dode sangse pen along school kahumri padopon bom apor hut mate quality education ki paman ponji aphan kabor ipon bom apor hut si Rongchek school headmaster Dhiren Chandra Roy ke Karbi Anong Autonomous Council Education Department aphan langflot si amethang asai cheklem damde pin pensi achiklo ta bainong chodeng chotchorlo lasi non prabjin pen Karbi Anong Autonomous Council Education Richard Tokbi pen labangso school along chihumri dama sonte mesenji pusi Karbi Daily News Channel ahin pen pachini ponlo tangte noneli tuma pherangki kahumri apu thakle angtonle langponik non Hamren pen bidiara mingleng reports Karbi Daily News kadom kadugawe Karbi Daily News kelang vera kote ingjirdo anaphan same nili nangli tunga phan pini isi birta nang kapachini kang tunga bang lahan lo je non nili ke do lake dak West Karbi Anglong ahempi pen kahelo kilometer thongke bak duji labangso dimlong sinon nili do labangke nili napak lang ponji kang tunga bang lahan lo je non nili tum la nangli tunga phan napak lang ponji lake long ka prek alilo je Rongchek along isi 1990 ahod labangso school kholi bonlo Oi phir se tambe labangso school piniar ni Thireng jeng ason sido labangso alam ni li nang tum kadu ka ve Karbi Anglong ara phanang pachini kang tum posini li lada pinang ka humri bang lo lasino nili ke do vek lake Rongchek English High School along sido lo labangso school ahem sitame nang tum thek monong ji lake ting sami vak et lapen florence sami vak et ason sinil tum thek monong lapen students sami ke kom pik asong sini tum thek bonong kopia posi student tum ke kom pik ma polong te nili nang to phan ladak lamang so school along than bang atum phan sini li arjupon po kopia posi
student e kom hek ma la pen kopia pol si la bang so school a hem sar nung pre thang ma pulong de la bang kenal tu ka do sa nili ma sa me chini ne la sinang tu aphan kladak pa na chini phan ke nili bang so school along student man sa me arjupon ji la pen than bang atum han sa me arjupon pol la sinang tum non nang tu phan nili nang paklang ponji la school la dak Rongchek English high school a hem no la halo nang le tum sa me thek pan la bang so school ke non head pen school kalilo nang tum ka do sa me chini lo la bang so school ke 1990 ho si la bang so school establish lo si sa me non puan sa me la puan si do bom lang tang de kopia pol lo pinier ni Karbiang long team Karbiang long phan kapaching thorji pu alang tum amang ka himan ke lapu hanlo ma lapu son hanlo ma alang tum amang ka himan mate alang li education em recharge stock bi alang li stame Karbiang long along ke pinning ke reserve me piglo sa alang li chipulu sida mi poi phesa me labang so school along kopia pol sa alang li teacher che delo abang alang li recharge stock bi sa me alang la Rongchek English high school abang ke alang li pinia nia sa me na ka homri sa me avelang la pet ke alang labang so school along than bang sa me kompik pusinil tum birta along sa me arjulong bom lo la pen news long me thek long bom lo sita me alang litum nang ka homri bang ave dat kopia pol ma plong de nilitum alang litum than bang atum masinili arjupon pol asin alang tum pen clark dak vai sa walam nang pachini pol na bang so Rongchek English high school bang so school along nilitum ke thek dam long teng pulong te school hem hosa ve pin la pen asar nung sa me vak et la pena floor sa me vak et song si thek pon long kopia pol se la pon pin ke vak pon long pol lo nang li pen than pachini pon la ke aji include pen la repairing akama mukha bang administration tu bang pangkreve pot si theklam long po thema aji include school repairing ge nang bom ya hormu ta repairing bombe te me enta non dak bang aji include repairing ge det posi ke vak et son iltum don thedam long lok lo tang de nang tum la bang so pu thak ladak so cheng mec aphan sabe pachi ne mala pen Karbiang long non la education in charge lo recharge stock bi alang li phan sabe nang tum la bang so pu thak pachini pon avelang ma laso bang ene awareness program ke si tumi do hutta laso hormu me tum tok jir penda pidun lo than lo la tum ta chini pon lo ke se group team tum ta asi ni tum ma tha bang ge la tum la la theng no ta le pobon busi akha bang ge lo la tum ke tong de ba ke tong thek khalang son si ma tha lo em Richard to bi comment ni dak nang ka humri la son dolo ma pini anam bang ke avela hok lam bang ha non bang nar kep nang la bang nar kep nan la acha la pu an nang li tum la bang nar kep than bang tum avedet pe nang tum bang sir kep than bang si non la bang so kg1 up to class 10 aphan than pon bom kalang lo ta nang tum la bang so long ka sik sak ave ma kasik sa ka do picture nam lo mane apor teng pen usumar phang ke than pachetang on dal lo angke ke than bang ta ang ton ke than aji plote khilak ke leng da do ko ti pachetang je phan sung khrong ti la si usumar to mang ko an ma lang tum ka chali nai yang deng mang ge ho tu long pon thu te da ta hai lo ka chetang ke than pachetang thek thia join ni ke alai teacher ke ko ma join ni tang de nang tum la bang so kg1 up to nang li tum class 10 an la bang so student non aphai pinning bang ko an bang do lo 101 kon ang deng a class gi ke do pon nang tum than pon bom prang bang ga ini ke high school pulo te mi pen high si civil lo hai ka 8 to 10 ayasta nona bang ga lp pen ana pa opon apel lo emal gane dat ma sinong ga ang ton lo 1 to 10 lo 1 to 10 la bang song bong pen teacher mate than bang atum bang ko an bang do gimana bote total ini bang sir cap sido headmaster pen bang sir kep tang de kobi posila anti char ke komlang problem mane ajak tumi retirement masi jut koklo angka kimi ta appoint recruitment pi thute dat amasi kon ma kenang ji teacher bang avedalo ke thana bang pachetang no daglo laso pachetang no daga lam pen joini sila usomar to outcomes result bang ta meo edat son si theklong lo lasi unan problem ben la playing to at amaster playing to at sonte result bang henon ni ji si ithekdam lo em ta ho cm mla la puson nang tum long bang so Rongchek school ha phana ka homri la son ka wang dolumal em do bom ho prang tum la non do bom mla la so arleng hai teron so wang lo mla do ta wang lo Nilige hokpet ke ME school 6 to 8
ते ME स्कूल लोंग टीचर बैंक कौन दो hok peralam ke teachers ke non ko ke nili nuwe locality nili nuwe na lo an tum ke retire dam lo la pen kiba transfer se pon se pon lo ama sin non ko ke mi section polo tang te nili nuwe lo staff ke अच्छा नाली के थान शिक्षक से माला कौन शिक्षक sida me non bang ke la immigration pomat si la high school tum pen dora pe si lang tum si nang cherap dun lo la tum pen si than rap lot si asap so ka शिक्षक ke do lo sida la an ke candidate ason lo Rona teng pelote emi school tumke bang nar kep pusi bang long school ke do sida non ko ke nil tum dim ke nil university do cholo bang nar ke balong pen nangli bang ke nangli university no novel nangli tuma phan isi nona pachini thua bangala halo je labangso Rongchek English high school labangso school long nil tumna ka humri pen teacher pen nil tum chingki long lo lam alang tumna che thano na teng bolong te labangso school long ME section along stame bangnar kep athan bang atum donangi puai phis ame bangnar kep along pen inut vet sila bang so school long than bang nona madubo alang li si la inut vet athan bang si nona bang ke alang li tum si la pu a class 10 da la inut teacher si pachetang nang pulong te koson si osomar tum kacharli ang denga bang ang song koson se upgrade theklang mala bang ke matha si un epin alam lo la pen ke la bang so school along than bang kaduk ave KG1 up to class 10 ana than bang sir kep am si do chot posini litum birta non alang litum teacher do phan karju pen litum la poson la pan si birta long pon chot la pen alang litum non kaduk ave teach than bang ke nang la aphaya bang ke la ke da la bang school bang ke bang nar kep anna lang pusi alang litum pen lang pachini dun la bang nar kep than bang ka ve det pen a joini alang litum la bang school aphan ning duk meme la pen alang tum la bang so school along education la hin bang thang na ta avid det asong sinil tum thek bolong lo la bang so education la bang so school along mission education pamanji pulong de mission school pamanji pulong de alang tum than bang mane a class 10 na phan same than bang papleng asomte mission ji bosi alang tum ben chunu report pen isi alama bang ke la halo je la bang so Rongchek along Rongchek English High School labang so principal rama same chebangve nang tum thet kolong yo lake talamari check di talamari check lake principal room headmaster room bahada ke top do labang lake talamari check kopia polo polong de lake education na hin kapa phrang nang ya phaloma malong te alang tum teacher to ama same kapang kreve la son do kongma mate education na hin pe nang ke chelang undi ong potong alang tum same aning hang aling cheplang kroiluma labang nang tum kadu same matha sike me lapen prabjin ben labang so school along karbiang long along non research talk bi alang li halo education in charge lo alang li prabjin ben labang so Rongchek English High School along ka humri pen labang so school phan kapa mission ja phan lapen labang so school long labang so area long student atum same mission education kape wan thek ja phan nang li research talk bi alang li si adai tolo sinil tum nang li phan si jong pon eklo kadop